La trompe du misanthrope trempe dans l'écume des mauvais jours, pompant les larmes et l'amertume, pour ne cracher que rancune, monstre trompant la solitude, conseillé par ses mauvaises lunes, divagant dans ses certitudes, il doute des autres par habitude. Caméléon tout droit sorti de la cuisse de Jupiter, magnétique tout gravite autour de son propre univers. Dans sa bouche en cœur tourne sa langue vénéneuse, s'apprêtant à piquer, innocente aventureuse. Il l'encourage à s'ouvrir pour mieux l'enfermer, exploite ses complexes pour la rabaisser, sévissant dans son âme pour bien la servir. Chaque geste devient vicieux et vise à pervertir. Arrête de pleurer, tes larmes dans les lys. Si c'est le bordel au boulot, pose-toi les bonnes questions. Tu rejettes la faute sur les autres, mais c'est toi qui es dans le vice. Tes problèmes de petite fille, c'est ta propre prison. La trompe du misanthrope trempe dans l'écume des mauvais jours, pompant les larmes et l'amertume, pour ne cracher que rancune, monstre trompant la solitude, conseillé par ses mauvaises lunes, il doute des autres par habitude, enfermé dans ses certitudes. Quand la foule est compacte, il agit avec tact, forçant à l'usure les sutures de son masque du premier acte au salut final, tantôt gendre idéal, tantôt mec fatal. En coulisses plus spectacle, c'est la mue du reptile, humeur volatile, humiliation anodine, la fourche codine du prédateur au quotidien, le cœur de sa proie dans le creux de sa main, noyant son calvaire dans les vers, elle hésite à tout foutre en l'air, finit les yeux de chimène, les éternelles chimères, les ternes promesses et la mère tristesse, les larmes de crocodile et les feux de détresse. Mais quand l'alcool embrasse son corps, elle l'embrasse par pulsion de mort, cherchant dans ses furtives caresses l'ivresse naïve de la tendresse. Il la regarde avec mépris. Elle prie pour qu'il ne l'oublie pas, pensant à sa lente agonie, sa destinée loin de son roi. La trompe du misanthrope trempe dans l'écume des mauvais jours, pompant les larmes et l'amertume, pour ne cracher que rancune, monstre trompant la solitude, conseillé par ses mauvaises lunes, divagant dans ses certitudes, il doute des autres par habitude. De bagatelle en spirituel, ses larmes se muent en étincelles, les bouquets de roses, devenus couronnes d'épines, des échymoses et des blouses, la nostalgie des copines. Martyr de son satire, elle préfère fuir pour s'en sortir. Je comprends pas ton délire, tu regardes trop la télé. Allez, reprends donc un cachet et essaye de guérir. Moi, j'étais prêt à changer, mais toi, tu veux tout détruire, cracher sur notre passé et insulter notre avenir. Allez, viens. Ce soir, je t'emmène dans notre resto préféré, et après, je te ferai le plus beau des bébés. Ignorant la contrainte du castré complexé, meurtrie mais libérée, elle se met à rêver d'une vie où elle n'est plus la coupable désignée. Merci.